Bang Juki. Apa kabar, Bang? Waduh, saya nggak tahu kalau Bang Juki sakit. Kalau saya tahu, saya pasti udah besuk. Tapi maaf juga, Bang. Saya lagi sibuk ngurusin bisnis kita. Rumah gua kenapa lu jual, John? Saya kepaksa, Bang, buat tambahan modal. Kan saya udah bilang kalau rumah itu buat jaga-jaga modal kita, Bang. Gua kagak enak nih ngomong ginian. Sekarang mendingan ke rumah gua aja lah. Ya? Maaf, Bang. Apaan tuh, Mbak? Kapsul dari tetangga. Dulu juga dia pernah luka. Minum obat ini cepet kering lukanya. Namanya apa ya? Antibatik. Antibutik. Ah, au ah. Pokoknya titik-titik gitulah. Setahu ayah obat gituan mah harus ada resep dokternya, Mbak. Sembarangan bisa bahaya loh, Mbak. Kalau nggak cocok gimana? Emang dari dokter. Terus dia masih punya sisanya, kasihin ke gue. Kalau gitu mah mending babak ke dokter aja. Ini, Mbak, Epopolin. Gue aja deh, gue aja deh. Udah capek dari tadi nyariin daunnya. Lu ngasuh aja ya. Terus lu ke sekolah deh. Baba ngapa sih nggak ke dokter? Gue takut ngeliat jarum suntikannya. Gue takut banget injeksi. Kagak semua penyakit disuntik, Baba. Cuma penyakit tertentu doang. Lagian juga dari mana duitnya buat ke dokter? Lu pikir murah berobat ke dokter? Ah, mana dia mau ngurusin orang yang kagak punya duit kayak kita. Ayah masih ada kok, Mbak. Lu bilang duitnya bakal biaya kuliah. Kan kuliahnya masih lama, Mbak. Iya, gue masih mikirin duit kita yang ame si Joni dipulangin gitu, Ring. Ya nggak semua juga nggak apa-apa buat ngidupin hidup kita yang udah gelap. Sebentar ya, Mbak. Iya. Emak, aduh beli, banget. Tabungan gue mana? Dan gue juga hilang. Kemana nih? Keluar duit. Masih jutanya. Sejuta juga duit. Alhamdulillah. Mwah. Ya keluarin. Ya. Ih, asyik. Nya. Sekarang Nya bukan bininya miliarder lagi. Ih, Nya kan pisahnya sama baba lu cuma sementara. Ih, Nya, maksud Ipa bukan begitu. Maksud Ipa sekarang Nya itu bini sejuta der. Sejuta der. Ah, kagak ngerti ah. Enak juga ya tadi kita bisa ngambil kapan aja di itu apa namanya? Besi. Mesin duit. Mesin duit, lemari Iya. besi. Iya. Iya, asik ya. Kayaknya ini duit terakhir kita dehnya diambil di sini. Kenapa? Soalnya tadi Ipa baca saldo Anda terakhir 0. Saldo itu kalau kagak salah sisa duit kalinya ya. Berarti udah kagak punya duit lagi kita Nya, ini doang. Ya, duit kita tinggal segini nih. Ya kita irit-irit aja dah. Minyak. Ih, ntar hilang lagi. Yuk, cari. Sekaligus calon suami Stella, Mas Joni, Pak. Apa? Tidak, Stella. Kalau kamu menikah dengan Joni, itu bukan menyelamatkan, tapi justru menghina Papa. Asal kamu tahu, Stella, Papa lebih baik mendorong odong-odong itu daripada harus ada di bawah telapak kaki Joni. Tapi, Pak, Mas Joni berjanji mengembalikan semuanya jika Stella menikah nanti. Tidak! Papa tidak akan setuju dengan rencana kamu. Joni adalah bagian dari kehancuran kita. Tidak ada satu alasan apapun untuk menerima Joni dalam keluarga kita. Mas Joni membantu dengan tulus, Pa. Dia ingin menyelamatkan keluarga kita. Tidak, Stella. Jangan menambah penderitaan Papa. Ah, sudahlah. Kamu nggak ngerti apa yang sedang terjadi. Aduh. Giring, Giring di mana lu? Iya, Pak. Cepetan sini lu. Aduh, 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 aduh. Kok jadi gini, Pak? Iya, mana gatel-gatel gitu, panas lagi tuh. Ini pasti gara-gara obat yang dikasih tetangga, Pak. Antibiotik, pasti antibiotik, Pak. Lu suka jelek pikiran aja lu sama orang. Ah, dia udah baik nolongin kita, malah nuduh lu. Eh, bukannya nuduh orang sembarangan. Tapi biasanya obat tuh ada resep dari dokter, Pak. Udah lu banyak ngomong amat sih. Gua nggak tahan nih, gatal, gatal tuh, panas lagi. Aduh, gua diapain dong nih? Ah, gimana sih lu ah? Ini sakit apaannya, Pak? Ya ilah mak, nanya lagi lu sama gue. Ah, mana gue tahu. Ah, ngomong aja lu. Ah. Ya udah kita ke dokter aja, Pak. Yuk. Pakai apa bayarnya? Kan udah tahu gue nggak punya duit. Ngomong aja lu bego dasar. Ah. Udah panas banget. Daun singkong, daun singkong. Daun pisang. Daun singkong, daun singkong. Bang, Bang, tunggu Bang. Iya. Ya, ayo Neng. Waduh, daun singkong lihat. Waduh, seger-seger banget tuh. Ya, tuh coba pilihin aja deh. Tuh, ya. Ya. Ayo. Nggak ada Bang, nggak jadi ya. Saya juga nggak jadi ya, Bang. Wah, kenapa tuh orang? Pada ketakutan gitu sama gue. Het, bingung gue. Mana udah siang lagi. Dagangan belum ada yang laku. Udah lapar. Adek aja gue bingung deh. Hei, Pak Sabda. Jam segini masih narik ondong-ondong. Makan siang yuk bareng saya. Saya traktir. Biarpun sedikit. Yang penting halal, John. Alah, hari gini Pak Sabda. By the way, saya mau melamar Stella. Setelah itu kita menikah dan kita bisa bekerja sama. Sebagai seorang menantu kepada mertua, saya akan menanam modal. Bagaimana? Simpan baik-baik modalmu itu. Saya tidak akan pernah menikahkan anak saya dengan kamu. Ingat itu. Walaupun saya bisa mengembalikan kejayaan Pak Sabda. Bang Juki. Kenapa begini, Bang Juki? Apa yang terjadi nih, Bang? Biasa, latihan Cimande. Gue pengen matain batang leher orang. Nggak taunya gue terpeleset jatuh. Udah nih, kayak gini nih gue. Bang Juki, si Joni jangan dilepasin ya. Ini kan semua gara-gara dia. Lu tenang aja. Bang Juki. Apa kabar, Bang? Waduh, saya nggak tahu kalau Bang Juki sakit. Kalau saya tahu, saya pasti udah besuk. Tapi maaf juga, Bang. Saya lagi sibuk ngurusin bisnis kita. Rumah gue kenapa lu jual, John? Saya kepaksa, Bang. Buat tambahan modal. Kan saya udah bilang kalau rumah itu buat jaga-jaga modal kita, Bang. Gue kagak enak nih ngomong ginian. Sekarang mendingan ke rumah gue aja lah. Ya? Maaf, Bang. Saya ada janji sama klien. Biasa, makan siang sambil meeting. Insya Allah besok saya ke rumah Bang Juki. Bener, bener. Lu jangan bohongin gue ya. Insya Allah orang kayak lu, gue udah kagak percaya lagi. Sekarang lu ke rumah gue, hah? Pentingan mana klien sama gue? Iya. Hah? Bang Juki. Mau kemana lu? Mau kemana? Ke rumah Bang Juki. Naik sepeda. Naik sepeda. Mobil saya? Biar si Sabda yang bawa mobil. Gue ngikut di mobil. Hah? Nih, odong-odong tinggalin aja. Ya. Ayo, naik. Masa sih bang, saya naik ginian? Apa lu? Naik nggak lu? Ayo cepetan. Tega banget Bang Juki. Bodoh amat. Gimana bang? Goblok. Lu naik dari sini. Duh, ilah. Cepetan. Bang, susah bang saya. Udah naik. Kaki lu ngelangkah, nah gitu. Bang. Udah, pak takut-takut amat. Gua aja kagak mati. Ayo, cepetan. Terus! Bapak ini seneng banget punya anak secantik kamu, Yul. Bapak seyakin-yakinnya Julia bisa mengangkat derajat keluarga. Tapi nyatane hanya sebentar. Yul, kamu salah mendekati orang, ngerti ora? Yul, Boke ini sudah kadung kerasan jadi orang kaya. Dunia ini tidak sekecil daun kelor. Masih banyak juki-juki yang lain. Masih banyak juki yang jauh lebih kaya dari Om Juki. Makanya kalau ada yang jauh lebih kaya dari Om Juki, ditangkap baik. Ya, tapi gimana caranya, Boke? Pakai otak, Jul. Gunakan kecantikannya. Jangan dapatkan orang kaya percobaan lagi. Bapak ini wis terlanjur seneng hidup di kota. Wis males balik neng kampung. Melarat jadi petani. Hidupnya ora jelas penghasilannya. Ngerti ora? Iya, tapi Bapak kek sama Boke sabar ngapa? Emang nyari orang kaya kayak nangkep pencu, gampang. Siapa yang mau sama Yulia ya? Produser mau kagak ya? Usaha gitu. Ya wes apa bayul, produser kek, pengusaha kek, menteri kek, anggota DPR. Boe ini sudah sangat lama menderita. Boe nggak mau jadi orang miskin. Di sana sini dihina orang. Ternyata enak Yul jadi orang kaya, dihargai orang. Sekarang tunjukkan dharma baktimu kepada kedua orang tuamu. Ngerti apa ora? Betul. Betul tuh 100% betul. Gua ada party. Lu mau ikut kagak? Nggak, Pok. Saya udah ngerasa nggak pantas gabung sama mereka. Kenapa? Mereka kan taunya kita masih kaya, belum miskin. Emang mereka tahu apa yang lu tinggal di rumah jelek, dibeli sama laki gue lagi. Tenang aja, gua nggak bakalan buka rahasia. Maksud Mpok apa? Mpok mau minta uang sewa rumah ini? Sekarang sih belum perlu. Tahu kalau entar-entaran. Ayo nih kayaknya sih bakalan pisah sama Bang Juki. Habis Ayo kagak tahan hidup miskin. Kemiskinan bagi Ayo sekarang merupakan siksaan, penderitaan. Sabarlah, Pok. Nasib Mpok kan sama saya. Lagian mungkin benar apa yang Bang Juki bilang, kalau hidup ini berputar seperti roda, Pok. Roda gua sih muternya kecepetan. Belum apa-apa gua udah miskin lagi. Wah, susah deh hidup miskin. Ada cara nggak ya supaya kita hidup mewah terus? Hah? Nggak tahu, Pok. Saya udah nggak tahu lagi mesti gimana. Jangan-jangan lu yang bawa apes gue kali ya? Maksud Mpok apa? Lu lagi kaya, gue kebawa kaya. Lu miskin, gue kebawa miskin lagi. Ih, gue jadi ngeri deket-deket lu. Kencengan deh, Ya. Bang Juki! Tolong! Pinggir! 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 Bang! Waduh, si Joni nabrak lu. Ayo cepetan. Aduh, ke mobil sana, ke mobil saja. Pingsan ini. Ada-ada aja nih. Keluar.